Nyob zoo rau kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus nyob hauv Facebook thiab YouTube no. Kuv zoo siab uas rov qab tau los ntsib nej txhua leej txhua tus hmo no. Kuv yuav muab kuv lub neej yav tag los los piav rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Txawm yuav zoo li cas los peb sawv daws lam mloog ua ke. Ua ntej no kuv thov zam txim txog rau kuv niam thiab kuv txiv, thiab kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Yog hais tias kuv hais tsis zoo qhov twg thiab tsis yog los kuv thov zam txim ntau ntau. Kuv yuav muab kuv lub neej puag thaum ntawd uas kuv yog lub neej tu siab tshaj plaws. Kuv yuav muab piav rau peb sawv daws tau mloog ua ke nawb. Thaum xyoo 2016 ntawd, kuv yog ib tug ntxhais tseem me, thiab kuv niam thiab kuv txiv nkawd muaj peb peb leeg me nyuam. Kuv yog tus hlob, ho kuv muaj ib tug niam hluas thiab kuv muaj ib tug nus ntxawg xwb. Kuv tus nus ntxawg los nws tseem me thiab nws tseem yau. Kuv tus niam hluas los kuj tseem me. Thaum ntawd kuv muaj hnub nyoog yog 15. Thaum ntawd kuv tseem yog ib tug ntxhais kawm nyob rau lub tsev kawm muaj lub npe hais tias Mo Xos Xeem Npus Hneev. Thaum ntawd kuv kawm hauv Mo 2. Thaum ntawd los kuv yog ib tug ntxhais uas nyiam kawm phas xas Askiv tshaj plaws li, tab sis kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis pub kuv kawm. Kuv lub neej thaum ntawd, kuv nyiam phas xas Askiv, thiab kuv ntshaw kom kuv hais keej ib yam luag tej. Kuv pom luag tej mas hais lus Amelikas, kuv nyiam tshaj plaws li. Thaum ntawd kuv thiaj txiav txim siab mus kawm ntawv rau lub xum phas xas Askiv Loj Caj Lwm. Thaum kuv mus ntawd kuv kawm tau ib thawm xwb. Kuv kuj yog ib tug ntxhais uas nws kawm tau qeeb thiab tsis keej ntawv, tab sis qhov phaj nyaj nyam ntawm kuv, kuv tsuas xav hais tias kuv yuav rau siab kawm kom muaj ib hnub twg kuv zoo li luag tej thiab. Tab sis ntawm kuv tus kheej yog ib tug neeg uas nkag siab nyuaj tshaj plaws li txog ntawm kuv txoj kev kawm. Thaum ntawd kuv mus kawm tau ib thawm xwb, ces kuv txawm los hais rau kuv niam hais tias kuv yuav rov qab mus kawm phas xas Askiv, es kuv niam thiab kuv txiv nkawd puas muaj nyiaj them kuv qi kawm ntawv lawm. Ces kuv txiv thiaj tau hais rau kuv hais tias kuv yog ib tug ntxhais kawm, tab sis mas txawm kuv yuav kawm npaum cas los ntshe muaj ib hnub twg kuv yuav mus ua qhua xwb, es kuv tsis tham kawm kom nkim nyiaj li os. Txawm kuv kawm npaum cas los kuv yeej tsis tau ib tug nom los yog hais tias ib tug dab tsi ua. Kuv kawm tag los kuv tsuas tau mus yuav txiv xwb, es kom kuv txhob kawm thiaj li tsis nkim nyiaj. Thaum ntawd kuv kuj tu siab kawg, tab sis kuv txoj kev kawm kuv tseem tsis tau nyoo swb. Thaum ntawd kuv pog thiaj tau hais rau kuv hais tias yog hais tias kuv xav kawm dhau lawm ces kuv pog mam li muab nyiaj rau kuv mus them kuv li qi kawm ntawv. Kuv kuj zoo siab hais tias thaum ntawd tseem tshuav kuv pog nyob, kuv pog ua tus them kuv cov nqi kawm ntawv tag nrho. Kuv niam kuj hais tias kuv niam tsis muaj nyiaj lawm, kom kuv pog them. Kuv kuj tau mus kawm thawm thib ob los yog nyob hoob thib ob lawm. Thaum ntawd kuv los kuj kawm tsis tau zoo pes tsawg thiab. Ces thaum ntawd kuv kuj raug kawm nyob rau hoob, kawm lig zog uas 7 moo txog 8 moo lawm. Thaum ntawd ces kuv los tsev lig lig thiab tsis muaj leej twg ua kuv luag los li. Thiab thaum ntawd los kuv tsuas los ib leeg los ko taw xwb. Kuv ib leeg los txhua txhua hmo, tej hmo ces muaj kuv cov phooj ywg lawv kuj nrog kuv los, ho yog tej hmo ces lawv caij lus cav thiab lawv niam lawv txiv tuaj tos lawv tag tshuav kuv. Thaum ntawd kuv niam thiab kuv txiv nkawd los kuj tsis khoom nrog peb nyob hauv tsev thiab, nkawd kuj muaj hauj lwm ntau ntau ces nkawd mus nkawd hauj lwm lawm. Kuj tshuav kuv thiab kuv pog thiab kuv tus niam hluas peb nyob hauv tsev xwb. Kuv los kuj niaj hmo mus kawm ntawv, mus kawm phas xas Askiv. Ces txawm muaj ib hmo, hmo ntawd yog peb tus xib fwb, nws muab kis caj kam ntau ntau rau peb ua, ces kuv tseem yog tus tom qab. Hmo ntawd kuv los lig zog, ces kuv txiv tseem tos kuv nyob rau ntawm tsev. Kuv txiv nug kuv pog hais tias ua cas tav no tsis pom kuv los tsev li. Hnub ntawd yog peb tus xib fwb muab kis caj kam ntau ntau rau kuv ua thiab rau peb cov phooj ywg ua. Kuv txawm yog tus tom qab ua tsis tau tag, es kuv thiaj tsis tau los xwb. Hmo ntawd kuv thiaj li thov kom kuv ib tug tij laug kwv tij, los yog hais tias kuv ib tug phauj nyob tos kuv, kom peb mam los ua ke. Tab sis kuv tus tij laug kwv tij thiab kuv tus phauj nkawd, lawv muaj neeg tuaj tos thiab lawv muaj neeg ua lawv luag mus. Ho ntawm kuv ces kuv tus nus tseem yau thiab kuv tus niam hluas los nws tseem me, tsis muaj ib leej twg uas yuav tuaj tos kuv. Hmo ntawd los nkawd kuj mus tsev ua ntej, ho tshuav kuv ces kuv ib leeg los tsev xwb, kuj tsis muaj leej twg uas yuav tuaj tos kuv. Kuv kuj maj mam los kuv ib leeg tsaus tsaus ntuj. Kuv los txog tsev ces kuv txiv twb nyob nraum zoov tos kuv lawm. Kuv txiv thiaj tau hais rau kuv hais tias ua cas kuv yuav mus kawm ntawv lig tag npaum no. Cas kuv yog ib tug ntxhais xwb es kuv yuav tsum kawm ntawv lig ua luaj. Yog lig tag npaum no es luag tej puas yuav ntseeg kuv lawm. Kuv txiv kuj tau cem thiab tau ntaus kuv. Hnub ntawd kuv txiv thiaj tau coj kuv mus nyob tim teb tag ib vas thiv. Kuv txiv kuj tsis pub kuv los kawm ntawv. Kuv kuj tau thov kuv txiv thiab kuv niam nkawd yuav rov qab los kawm ntawv. Hnub ntawd kuv tus xib fwb kuj tau hu tuaj nug kuv kom kuv rov qab mus kawm ntawv. Kuv thiaj tau hais rau kuv tus xib fwb hais tias, twb yog kuv tseem muaj hauj lwm es kuv thiaj tsis tau mus xwb. Hnub ntawd kuv thiaj rov qab tau mus thov kuv niam thiab kuv txiv hais tias, kuv yuav rov qab mus kawm ntawv es thov neb tso kuv rov qab mus kawm ntawv. Kuv txiv tsis kam li. Hnub ntawd yog twb los ze ze txog hnub vas khuv heej xaj, kuv tsis tau nrog kuv cov phooj ywg nyob thiab kuv tsis tau yuav dab tsi rau kuv tus xib fwb li. Hnub ntawd kuv thiaj tau thov kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias, kuv tus xib fwb hu tuaj hais tias kom kuv rov qab mus kawm ntawv, es thov neb xa kuv rov qab mus tim tsev es kuv yuav mus kawm ntawv. Kuv txiv tsis kam li, kuv txiv tau cem kuv. Tab sis mas kuv niam hais tias yog tias kuv xav kawm dhau lawm ces kuv niam mam xa kuv mus. Thaum ntawd kuv kuj tau quaj heev li, kuv niam thiaj tau rov qab xa kuv los tsev. Kuv thiaj tau mus kawm ntawv hmo ntawd. Kuj yog ib hmo uas kuv tu siab tshaj plaws. Kuv mus txog pem tsev kawm ntawv xwb ces kuv kua muag poob nthav. Thaum kuv rov qab los txog tsev, kuv pog thiaj tau hais rau kuv hais tias, txawm tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis pub kuv kawm ntawv los, kuv pog mam yog tus them kuv txoj kev kawm ntawv yuav raug pes tsawg los, kuv pog mam muab nyiaj mus them. Tsuas yog kuv xav kawm thiab kuv nyiam kawm xwb, ces kuv pog mam them tag nrho. Kuv pog thiaj tau los plhws kuv taub hau, kuv pog thiaj tau los hais li ntawd rau kuv. Kuv kuj zoo siab tshaj plaws uas muaj kuv pog pab kuv thiab kuv niam, kuv thiaj tau kawm ntawv. Thaum ntawd peb kuj kawm tag ib thwm, yog thwm thib ob, kuv yuav tau mus rau thwm thib peb. Kuv los kuj tsis muaj nyiaj yuav mus kawm ntawv thiab. Thaum ntawd lawv twb pib loo thaj npias zom zaws, sau npe zom zaws uas yuav kawm thwm toj. Kuv mus hais kuv niam tias kuv yuav thov ib qho nyiaj mus kawm ntawv es kuv niam puas muaj lawm. Thaum ntawd kuv niam los kuj tsis muaj thiab. Kuv yeej tsis kam yuav mus hais ib los rau kuv txiv li, vim kuv yeej paub hais tias kuv txiv tsis pub kuv kawm. Tab sis kuv nyiam kawm lawm ces kuv thiaj tau dwb. Ces kuv thiaj los hais kuv pog hais tias kuv pog puas muaj nyiaj kuv mus kawm ntawv. Kuv pog hais tias kuv pog muaj kawg, kuv yuav yuav pes tsawg. Thaum ntawd kuv pog thiaj tau muab ib qho nyiaj rau kuv coj mus loo thaj npias ua kawm ntawv thwm toj pais. Thaum kuv kawm twb tsis tau muaj ob hlis xwb, ces txawm muaj ib zaug peb txog lub caij ua liaj, kuv thiaj tau mus ua liaj, kuv tsis tau mus kawm ntawv. Kuv thiaj qhaj tau ib vas thiv, kuv cov phooj ywg lawv twb kawm mus deb heev lawm, tseem tshuav kuv uas nyob tim liaj tim teb xwb, kuv tsis tau los tsev. Kuv ces maj ua liaj ua teb kom tag tsuag tsuag es kuv yuav rov qab mus kawm ntawv. Kuv txiv kuj tsis pub kuv los tsev, vim hais tias kuv los kawm ntawv lig lig thiab tsis muaj ib leej twg uas yuav ua kuv luag los tsev. Kuv ces ib leeg los txhua txhua hmo. Muaj tej hmo ces lawv tos kuv kuj tau nrog lawv los, ho yog hais tias lawv tsis tos kuv ces kuv ib leeg los tsev xwb. Kuv kuj ua li ntawd los tau ib xyoos tom qab, uas thaum ntawd kuv kuj kawm nyob hoob siab lawm thiab. Ces muaj ib zaug kuv kuj rov qab los lig li qub. Thaum ntawd kuv txiv tab tom los tsev, kuv txiv tos tos ces tsis pom kuv los tsev. Ces ib pliag zoj ntawd xwb kuv los txog tsev, kuv txiv kuj tau nplawm thiab tau ntaus kuv. Kuv txiv thiaj nug kuv hais tias ua cas kuv yuav mus kawm ntawv lig tas li txhua txhua hmo xwb, es kuv cas kuv tsis tsim txiaj li. Ua ib tug ntxhais ua cas yuav los lig thiab yuav mus lig tag npaum no. Yog hais tias lig tag npaum no ces kuv tsis tham kawm los yeej tau lawm. Kuv txiv kuj tau nplawm kuv, kuv txiv kuj tau hais ib lo lus rau kuv hais tias, yog hais tias nyob hnub twg koj tseem kawm tau ua ib tug nom thiab ntshe kuv yuav muab kuv lub taub hau pem kev. Kuv txiv kuj tau hais lo lus uas hnyav kuv kawg nkaus, tab sis mas kuv yeej tsis xav dab tsi, thiab kuv yeej tsis chim vim tias kuv yeej los lig. Kuv kuj tau thov kuv txiv hais tias twb yog kuv tseem ua kis caj kam ntau ntau es kuv thiaj tsis tau los xwb. Hnub ntawd los ces kuv txiv tsis pub kuv mus kawm ntawv li. Kuv kuj tu siab thiab kuv quaj kawg. Ces muaj ib hnub kuv rov qab nyiag kev mus kawm ntawv dua. Thaum kuv mus txog pem hoos hias, ces kuv nyob ib tug ntshaus ntshaub, zaum ib tug uas tsis muaj txoj kev lom zem nrog kuv cov phooj ywg li. Kuv tus xib fwb nws ntsia kuv zoo ib yam li kuv muaj kev nyuaj siab. Ces nws thiaj li hais rau kuv hais tias yog ua cas, ua cas hnub no kuv yuav ntsoov ua luaj thiab cas kuv tsis pom kuv rov qab tuaj kawm ntawv li. Kuv kuj tsis tau qhia xib fwb thiab. Xib fwb thiaj tau nug kuv li ntawd ces kuv thiaj tau qhia xib fwb hais tias twb yog kuv txiv tsis pub kuv mus kawm ntawv lawm xwb, es kuv thiaj tsis tuaj lawm xwb os. Kuv tus xib fwb kuj nug ntxiv hais tias yog vim li cas. Ces kuv kuj qhia txhua yam txog ntawm kuv tsev neeg rau xib fwb. Xib fwb kuj hais rau kuv hais tias kom kuv ua lub siab ntev, yog hais tias yam kuv nyiam ces kuv kav tsij ua, yuav tsum muaj ib hnub twg uas yuav ua rau luag pom tau hais tias kuv yeej ua tau raws li kuv niam thiab kuv txiv tus npau suav thiab. Kuv tus xib fwb thiaj tau hais li ntawd rau kuv. Kuv tus xib fwb kuj tau pab kuv, kuv tus xib fwb kuj tau hais rau kuv hais tias koj txhob txhawj, kuv mam li pab koj. Txij kiag hnub ntawd los, ces kuv tus xib fwb thiaj tau hais rau kuv hais tias kuv txais koj ua ib tug xib fwb nyob hauv kuv lub tsev kawm ntawv, ces koj tuaj pab kuv qhia ntawv thiab koj tuaj pab ua hauj lwm rau hauv kuv lub tsev kawm ntawv no. Thaum ntawd kuv kuj tau mus qhia ntawv nyob rau hauv lub tsev Xum Phas Xas Askiv Loj Caj Lwm. Thaum kuv twb qhia tau ib thawm, tab sis mas kuv txiv kuj tseem tsis tau ntseeg kuv siab, kuv txiv tsuas xav hais tias ntshe kuv tsuas mus ua si xwb, ntshe kuv yeej tsis mus kawm ntawv li. Ces muaj ib hnub kuv txiv kuj tau tuaj soj kuv pem tsev kawm ntawv. Thaum kuv txiv tuaj txog, kuv txiv thiaj tau pom kuv qhia ntawv. Kuv txiv thiaj tau los nug kuv tus xib fwb hais tias kuv puas tuaj qhia ntawv thiab kuv puas yog tuaj ua si. Kuv tus xib fwb kuj mam li ab thib npais tag txhua yam rau kuv txiv mloog. Txij kiag hnub ntawd los, kuv txiv thiaj li ntseeg kuv, thiab kuv tsev neeg los lawv kuj muaj cia siab rau kuv zuj zus. Tam sim no kuv kuj tseem yog ib tug xib fwb nyob rau hauv lub tsev kawm xum phas xas Askiv Loj Caj Lwm. Ntawm no kuv kuj thov ua tsaug ntau ntau rau kuv tus xib fwb, kuv tus niam xib fwb thiab kuv tus xib fwb uas kuj pab txhawb nqa kuv los txog rau niaj hnub no. Thiab kuv ua tsaug rau kuv pog uas yog tus hlub kuv tshaj plaws, uas pab rau kuv kawm ntawv thiab muaj hnub no. Thiab kuv ua tsaug rau kuv txiv thiab kuv niam uas kuj pab txhawb dag zog rau kuv los muaj hnub no thiab. Ib txwm yeej muaj neeg thuam kuv, lawv hais rau kuv hais tias ib tug neeg zoo li kuv xwb es yuav ua cas ua tau tej yam zoo, thiab yuav ua cas tau ib tug xib fwb. Kuv cov neeg txheeb ze nyob ntawm kuv ib ncig, lawv thuam kuv hais tias ib tug neeg dog dig zoo li kuv xwb es yuav ua cas muaj hnub uas yuav yog luag ib tug xib fwb zoo. Thiab lawv tseem thuam kuv hais tias kuv ces twb tsis tsim txiaj li, kuv tsuas niaj hnub mus ua si tsaus ntuj mam los xwb. Lawv coob coob leej hais rau kuv thiab hais rau kuv niam los kuv tsis quav ntsej, vim kuv lub neej kuv tsuas yog mus kawm ntawv xwb, kuv tsis yog mus ua yam li lawv hais. Kuv yeej tsis quav ntsej thiab kuv yeej tsis chim li, vim peb ua tib neeg nyob, luag twb tsis pom ntawm qhov muag, luag lam hais xwb, los yus txhob muaj ua chim thiab yus twb tsis tau ua yam uas lawv hais. Yav tag dhau los muaj tib neeg txhua leej txhua tus lawv thuam kuv thiab lawv hais lus tsis zoo rau kuv, tab sis kuv yeej tsis chim thiab kuv tsis tu siab. Kuv ua tsaug rau nej txhua txhua lo lus uas nej hais rau kuv, kuv thiaj muaj hnub no. Txhua leej txhua tus thiaj paub txog ntawm kuv tus kheej. Yog hais tias koj tab tom ua yam uas koj niam thiab koj txiv tsis pom zoo, tab sis mas nws yog ib qho zoo, koj xav hais tias nws zoo, nws pab tau koj lub neej, thiab koj ua rau lawv tsis ntseeg siab, tej zaum koj kuj tseem tshuav ib qho koj tsis tau ua rau lawv muaj kev cia siab rau koj. Yog li ntawd koj yuav tsum tau ua ib qho kom lawv muaj kev cia siab thiab lawv ntseeg siab. Txawm koj yuav ua dab tsi los koj xij, koj tsij ua yam uas nws zoo thiab nws pab tau koj lub neej yav tom ntej. Txawm hais tias koj niam thiab koj txiv tsis nyiam los koj tus kheej nyiam thiab koj ntseeg hais tias nws yuav zoo pab rau koj lub neej, ces koj tsij ua mus, muaj ib hnub twg luag yuav pom koj txoj kev zoo thiab luag yuav ntseeg koj yam uas koj ua. Peb tsis txhob nyoo phem rau peb txoj kev kawm los yog hais tias peb txoj kev ntshaw. Txawm tias koj ua tsis tau hnub no los ib hnub twg koj yuav tsum ua tau. Koj yuav tsum ntseeg koj tus kheej. Koj yuav tsum hais rau koj tus kheej hais tias kuv yuav tsum ua tau. Muaj ib hnub twg kuv yuav ua kom tau li kuv txoj kev npau suav. Txawm luag tej yuav thuam thiab yuav hais li cas los kav liam xij peem, vim kuv yog tus ua, ib hnub twg kuv lub neej yuav tsheej thiab yuav ua tau. Kuv ntseeg kuv tus kheej. Peb ua tib neeg nyob, yus tsis txhob nyoo phem tej yam uas nws nyaij nyaij. Yuav tsum xuj toj pais, yuav tsum muaj ib hnub twg uas yus yuav tsum yog tus neeg zoo nyob rau hauv yus txoj kev npau suav. Ua tsaug ntau.